عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من Technov. وكيما chaque samedi نلقاو كل ما هو جديد في العالم التكنولوجي. أما توا نبداو بال sommaire. في Technov اليوم كالعادة باش نبداو بال tech news، وين باش نحكيو على الكورونا فيروس وعلاقتها بالتكنولوجي. اما في ال tech gaming باش نحكيو على le jeu vidéo Animal Crossing New Horizons وال 20 anniversaire du jeu The Sims. Le Stade Tunisien يدخل في عالم ال gaming. Technov كانت حاضرة في l'événement spécial pour former son équipe de gaming. وال top 5 حاضرة معنا في ال Technov، وين باش نتعرفوا على les 5 meilleurs jeux conçus pour le mois de février. في l'interview tech لليوم باش نتعرفوا مع بعضنا على deux youtubeurs توانسة. اما الختام باش يكون مع ال drôle de tech. كما شفتوا في ال sommaire، اليوم باش نحكيو على un sujet très spécial qui fait la une depuis plusieurs semaines، اللي هو le coronavirus وعلاقته بالعالم التكنولوجي. نشوفوا مع بعضنا tech news. كورونا فيروس والا ال nCoV هو فيروس من عائلة الكورونا، واللي هي تلم فيروس يتسبب في ال rhume العادي، اما زاده فيه des virus يتسببوا في امراض خطيرة تمس في ال système respiratoire وتتسبب في pneumonie، كيما SARS-CoV وال MERS-CoV وال nCoV اللي هو الفيروس الجديد. وال point commun بين les trois virus هذوما اللي هما اصلهم فيروسات حيوانية عملوا des mutations واللي ولاو يضربوا العباد، وهذاك علاش يتحسبوا اكثر من les coronavirus العاديين، puisqu'ils sont des virus inconnus للمناعه نتاع الانسان. وال nCoV هو اخر فيروس اكتشفوه في العائلة هذيا. L'intelligence artificielle, développée par la start-up canadienne Blue Dot, a permis la détection du corona à Wuhan le 31 décembre، 10 ايام قبل la déclaration de l'OMS اللي هي المنظمة العالمية للصحة. التكنولوجيا هذه تاخذ les données اللي موجودين من les forums en ligne, les articles de presse, les reportages télévisés، وتاخذ زاده من les bulletins de santé، و grâce à la plateforme de données aériennes نجمت تحدد الانتشار نتاع الفيروس. La carte interactive. Des chercheurs de l'école d'ingénierie américaine Johns Hopkins خذاو les données de l'OMS et des services de santé chinois باش يعملوا une carte interactive mise à jour en temps réel باش نتبعوا en ligne la propagation du virus في العالم. Little Peanuts هو روبو يستعملوه باش يوصل الماكلة للناس اللي mis en quarantaine، باش ينقصوا من ال contact بين العباد و éviter la propagation du coronavirus. Blink Inc., une application خرجت en 2012 على ال iOS وال Android. Jeu de simulation apocalyptique et de stratégie. Le joueur يصنع فيروس ويطوره باش يدمر الإنسانية. Le nombre de joueurs تزاد ب 200% من اللي ظهر الكورونا فيروس. من ال développement نتعداو لل gaming، وين باش نحكيو على Animal Crossing New Horizons و le nouveau design de la Nintendo Switch. Animal Crossing, une série de jeux développée en 2001 على ال N64. Le joueur يلقى روحه في village في ال campagne مع حيوانات وينجم يعمل برشا حاجات. Le but من اللعبة هذيا اللي هي ترد سكان القرية الكل فرحانين، وهذا يصير à travers la création de vêtements, de décorations et en collectionnant des objets. A vaulting pole makes it easy to quickly cross a river. A nutritious snack will help you shovel up a tree in no time. مع la sortie d'Animal Crossing New Horizons, Nintendo lançait une édition spéciale avec Relooking à la Switch et des accessoires aux couleurs du jeu. Le jeu فيه système معروف في ال gaming اللي هو ال crafting، يتمثل في انه ال joueur يلم les ressources اللي لازمينه باش يصنع les meubles et les outils اللازمين. ال jeu يتلعب sur des îles وكل île فيها 8 جوارات. L'édition هذه باش تكون disponible à partir du 20 mars. Calling to you from the island. We can't wait for you to experience the Nook Inc. Deserted Island Getaway Package. 20 سنة التالي كانت la création تاع le jeu The Sims, plus précisément le 4 février. Des milliers d'enfants et d'adolescents اكتشفوا le célèbre jeu de simulation Sims اللي يتحسب parmi les classiques du gaming. Winter's roared into Sunset Valley, bringing with it the neighborhood's first snowfall. With school canceled, there's time for fun. Clark, now a teenager, can enjoy a snow day with his friends. Sorti en 2000, développé par Maxis Studio et édité par Electronic Arts, jeu هذايا ما وقفش بال version الاولى. اما قدم و il a proposé des multiples suites, des dizaines d'extensions et des versions pour console et pour smartphone. The Ice Lounge, a new venue, comes exclusively by pre ordering the limited edition of The Sims 3 Seasons. Open year round, this new venue gives Ryan a cool spot for his Sims to escape the cold. Pour célébrer cet anniversaire historique, les joueurs sur toutes les plateformes ينجموا يتمتعوا ب mise à jour spéciale 20e anniversaire disponible depuis le 4 février. Will unlock the Weather Stone, a unique world object gives your supernatural Sims all new powers. Witches can drive their town batty with the bewitching rain. Evoking the Hunter's Storm will make it easier for werewolves to uncover rare collectibles. Toujours dans le gaming, نحكيو على le Stade Tunisien qui a commencé à former son équipe de gaming. Plus de détails tout de suite مع le reportage. احنا l'événement هذايا بديناه معناتها comme un tournoi de recrutement باش نختاروا les meilleurs joueurs في ال CS:GO باش هكاك باش نشاركوا بهم ونكونوا هما يمثلوا Stade Tunisien à l'échelle nationale, à l'échelle internationale, dans les tournois معناتها باش تمثلهم ال fédération TunSF و à l'échelle internationale. Donc احنا ال tournoi هذا حليناه pour 16 équipes, حليناه sans limite pour les rangs تاع les joueurs, parce que نعرفوا احنا ال communauté نتاع CS:GO صغيره ونحبوا احنا نكبروا فيها ونحبوا réellement les nouveaux joueurs يتشجعوا باش يدخلوا les tournois و les scènes. Donc حلينا les équipes الكل, 16 équipes, ils ont joué النهار الاول نهار السبت وترشحوا منهم 8 équipes. 8 équipes هذوما لحد اليوم يلعبوا في استاد هادي النايفر في باردو باش يمثلوا هما ال team الرابحه ان شاء الله تمثل هي l'équipe نتاع Stade Tunisien ان شاء الله في ال CS:GO. اليوم نحضروا ال tournoi recrutement نتاع discipline هذيا اللي هي ماهيش الاولانيه في الملعب التونسي. حاليا باش العباد تقيد، قيدنا 16 team، لعبوا 8 contre 8 en ligne، خرجوا منهم 8. توا في ال LAN معناها هنا sur place عندنا 8 équipe ات يلعبوا contre بعضهم. Donc نحب juste entre parenthèses، 8 équipe ات هذوما فيهم les meilleurs joueurs في تونس، نجموا نحكيو عليهم كيما مثلا équipe الحزاق Sports فيها تايم وفيها شهدان بالالوان، هذوما طلعوا مثلوا تونس في جاكرتا في اندونيسيا. عندنا équipe SPL فيها des membres طلعوا للمغرب، نجموا نسميو شادو، سنيك 2006، ميداوي. عجبتني على الاخر التجربه نتاع Stade Tunisien ومحلاها كيفاش جمعيات الكبار بداوا ي investi و في l'e-sport، خاطر بالرسمي l'e-sport هو عنده برشا من les années 2000 وفما برشا معناتها juste لازم عباد ت investi فيه وفما برشا فلوس نجم تدخلهم من l'e-sport. كان ربحنا tournoi ان شاء الله، اما كان باش ندخلوا نمثلوا الملعب التونسي بالطبيعه باش نكونوا قد الاسم نتاع الجمعيه وان شاء الله نشرفوها وكا. Bon، عملنا effort برشا، خسرنا 16-3، مش مشكل. Dédicace صحابي اللي كانوا يلعبوا contre نا تو اللي هما صحابي ولاد équipe تي déjà قبل، niveau قوي على الاخر في تونس في ال gaming déjà. نحب نشكر Stade Tunisien على ال tournoi اللي organisé، تبارك الله معناتها organisation très très bien. ال niveau قاعد يتحسن علاش؟ على خاطر توا les associations والدوله c'est bon فاقت les domaines هذايا، كيفاش نقولوا domaine العصر، معناها لازم c'est bon نفيقوا للشباب نتاعنا ونعطيهم اكثر chance واكثر بلايص يترينيو فيهم و des salles معناها jeunes نتاع des entraînements كذا، باش حتى الولد الصغار 13 12 كي يشوف معناها هو وحده وحده يولي يبعد على الحاجات الخايبه، يولي يترينا مع يشوفهم هذوما كيفاش يلعبوا ويترينا معاهم ويولي يشد يلعب، فهمتني، وما يضيعش قراءته même temps. سواء مغروم بستاد ولا مش مغروم بستاد، هو مغروم en fin de compte بال e-sports ويحب يوصل هو بالحاجه اللي مغروم بها اللي هي ال e-sports، خاطر réellement ال communauté نتاع les gamers. اغلبيتها 80% ما تتبعش الكره، ما عندها حتى علاقة بالكره. اليوم في ال tournoi de recrutement، بعد qualification en ligne اللي صارت البارح، رينا un niveau بالرسمي ياسر طياره. العباد قاعدة تطلع في ال niveau بطريقة غريبه، وهذا الكل بال entraînement وكل. ان شاء الله الباهي يربح. De toute façon احنا في الملعب التونسي حاجتنا باقوى جوارات، donc اللي يربح ان شاء الله باش يكون هي l'équipe officielle للملعب التونسي في ال section هذه.